Makalis ang sarong bulan na pagmamanman kang otoridad sa sarong construction worker na tulak subot ning illegal na droga. Dagos na ining dinakup kang otoridad alas 5:04 ning hapon kasudma sa ikinasar na bypass operation kan Tabaco PNP sa Puro 4 Barangay Pawa, Tabaco City sa pangenot ni Police Lieutenant Colonel Jonathan Liadok. Binisto ni Police Executive Master Sergeant Raul Buella ang Chief Investigator asin tagapagtaram kang hipatura ang sospek na si alias Julius, 32 anyos, may agum asin residente kan Puro 4 Barangay San Roque, Camparong Syudad. Inaresto ang sospek, makalis na mapabakala ning shabu ang police pusher buyer. Narecover sa iya ang 4 na darakulang plastic sachet. Laug ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 425 gramo o 2,800,000 pesos ang market value. Apwera sa droga, narecover man ang 100,000 pesos na ginamit na budel money. Dakulaon nga ining accomplishment and beside dakulaon din na pagprotehirta duman sa mga residente o kaya sa community ta na dahil na ini na iwagas di sa Tabaco or sa palibot pang mga munisipyo di sa Bastuyang probinsya. Nagluluwas man sa investigasyon, nagikan pang Manila ang supplier ning droga kan sospek. Pigkukonsiderar man ining pinakadakulang nasamsam na droga sa syudad. Pigsasabat niya lang da ini sa terminal, then siya man taga-benta. Baka man siya primary. Sabi ko, ani, mali, dapat sinasabat mo na lang is yung legal na paghahanap buhay doon sa ako sa San Roque kasi peaceport yun eh. Magsabat ka dumang kay sira, mabubuhay ka. Ito iba man ang pigsasabat niya, nakakagadan, dahil siya makabubuhay dyan. Kundi, yan, duwa man lang ang pipilian niya is makulong o magadan dahil siya sa pagbebenta. Katakod ka ini, mas papaiguton man dakang kapulisan ang saindang pinagigibong checkpoint. Katabang ang iba pang law enforcement unit, ngani mapugulan ang mga siring na illegal na transaksyon. Ang may mandated checkpoint din kami na pigsusunod kundo kami at least twice a day. And then at the same time, yung pinapakusuto sa mga force multiplier bukod naman sa mga barangay official o kaya mga barangay tanos o kaya other BPATs, pinapakusuto din yung mga pag-network tayo sa ibang grupo na nagsusulong din same na pareho na ayaw nila sa droga. Naampangunyan sa kasong pagbalgar sa Section 511 kang Article 2 kang Republic Act 9165 ang sospek na nasa kustudiya pa kan Tabaco PNP. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.